kú dédé ìwòyí ẹ̀yin èèyàn mi. Fún àǹfààní ẹ̀yin tí ẹ̀ ń wò mí nígbà àkọ́kọ́, orúkọ mi ni Dr. Hafiz Abolade. Nǹkan tí mo mú wá fún wa lénìí ni àgbo okó tí ó kéré ju ọjọ́ orí lọ. Ẹni tí okó rẹ̀ kéré ju ọjọ́ orí ẹ̀ lọ. Ẹ jẹ́ ká lọ wá gbogbonìṣe ẹ̀rùjù àti bàrà. Gbogbonìṣe ẹ̀rùjù àti bàrà pẹ̀lú èpo awẹ́ àti èpo awẹ́. Omi kan, omi dùn, náà ni wọ́n ń pè ní omi kan. Omi kan là á fi ṣe àgbo yẹn. Tí a bá ti sè é tó jiná, ẹni tí okó rẹ̀ kéré, ó máa mu àgbo yẹn ni o. Bàrà yẹn á gé kéékèèké ni. Bá ti gé bàrà yẹn kéékèèké, ẹ jẹ́ ká kó sínú pot ká sè é. Ẹni tí okó rẹ̀ kéré kó máa mú ẹ̀ẹ̀mẹta ni ó máa mu àgbo yìí ní ojúmọ́. Orúkọ mi ni Dr. Hafiz Abolade. Ọlọ́run á jẹ́ kó bára mu. Ire o.